Puila o mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mwng kwthar bai ang haino hai o pandano naiwi tongnai khaphangni takhuk tei bukhuk songno hamjakma tei chibai rwui borom rwui o pandao lamsokjao. Belai belai khe hambai Kaitorni kokthairokno naising naisingwi khnamani bagwi, swrwngmani bagwi. Kaitorni hamari, Kaitorni khakchangma tongthokma nwng teibo manwano, pholao teibo torwi logwi manwano. Teibo chwngno koktunrok, phone call rok khlaimani bagwibo hambai. Teibo khlaibaijadi, chini nikuma chwng pandani paithago rwphinai. Chwng tini khe khnalaiwano, swrwnglaiwano Mathai bijap rem 27, tang 27 ni simi tang 46 jorano twiwi. Chwng oro nuklainai sengkrakrok Subrai Jisu Khristono hopung yase khukse khlaiwi thwnglaimani, buj thumlaimani, o kokrokno twiwi chwng khnalainai. Teibo chwng khnalainai Subrai Jisu Khristono kruso kanta bulaimani, a kokrok phungdipor jorani simi a samung cholinai. Tei chwng khnalainai Subrai Jisu Khristo thwimani. Bo krus sakao khachijak jorao kok kwchar langmani kokrok khnalainai. Phaidi, panda paiya sak jora chwng kha logwi khnalaianw. Khnai tongjabainai khaphangni kichingrok tei takhuk bukhukrok, o jorao mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai norok jotono khaphang phiyogwi kha kuphur bai Langmani Khorang pandao lamsokjao. Norok Langmani Khorang ni pandao manjakmani bagwi ai norokno hambai rwjao Jisuni mungwi. Chwng tini mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni satokjakmani boni tektoni kokrok chwng khnai thanglaianw. Thangnai pandao chwng salaikha, boni sagri khoroksa Juda Iskariot, bono ruphai rang 33 ochaiyung songrokni thani naui Jisuno romrwi rohormani koktwma chwng khnalaikha. Khnai tongjabainai khaphangni kichingrok, takhuk bukhukrok, chwng tini khe Subrai Jisu Khristo Pilatni thani tilangwi thangjakmani, bubagra Pilatni thani tilangwi buthar di hwnwi nai bororok chwrwi mokhorok khlainai sanlaimani, abono chwng khnanani chenglainai. Phaidi chwng khnai nalaigrana. Mathai swimani kothoma kaham rem 27 ni tang 1 ni simi. Phung aisesi bebak ochai okrarok tei Judai okrarok Jisuno butharna hwnwi kok chaplaikha. Borok bono khaui tlangwi Rumni governor Pilatni yago yapharwi rwikha. Borok aphurunio Rumni yaphao chopjak. Rumni governor Pilat se borokni bokhorok. Borok butharnani khe borok baithang butharwi manya. Borok swngna nango, boni thani yapharwi rwna nango. Hai khe swkang baireno borok pai khibikhamung Jisuno. Ang waisa wainwi thangnai pandarao ang sakha, tangwi Jisuno borok butharna nai. Borok butharnani mungsa phano chaya phunugwi rwi manliya. Bahai khe phunugwi rwi manai? Mokol nukyano nugrwi rwmani abo chaya diba? Borokbo saimano abo chajak. Kwthwino mwthangwi rwmani abo chaya diba? Borokbo saimano chajak. Tatal sagwinai bandwi chai tongmani abo chao de chaya? Abo chaya hwnwi borokbo saimano. Tei borok saimano borok swnammani raida, borokni raida, borokni hodani bagwi raida swnammani. Abo borokni sakse twiya. Subrai Jisu samani, borok buini bagwi hinkhe, buini bangurao hinkhe poja kotorma boksai rwnani khe kwrwngma. Phiyaba borok khe yasi chuk baisano abono tangwi naiya. Abo wngkha borokni tongmung. Hakhe Borok tamo nai hwnmale borokni a tongmung chamung sitra no bororok ta si thung, abono se naio. Aboni bagwino Jisu Khristono borok dakti pai man rwrwk, aswkno borokni bagwi kaham wng rwrwk hwnwi borok kha kalaio. Phiyaba borok butharnani borokni yago suar kwrwi, borokni bubagra Pilat, Romni bubagra achukjak aronio Jerusalemo. Borok je khakatwi khlai manya jesano phano. Aboni bagwi bono butharnani lama rutuk laikha. Getsemani bario romwi tubulaikha, hopung bono jera nalaikha, bulaikha, toklaikha, sopraklaikha. Jesa phano khlai laikha borok. Hai phano borok butharnani lama karwi manliya, chaya rutugwi manlailiya. Hopung omo hai wngmani yagulo kheno borok tilangwi thangkha Pilatni thani. Pilatni thani tilang thangmani yagulo tamo wngkha, abono ulo sasino. Phiyaba boni sagri Juda Iskariot ruphai rang 30 bai phalwi rwnai tei romwi rwnai, bo abono chai manliya, tamo wngkha khwnai nalaigrana phaidi oro swijak. Jisu butharjakna nangnai hwnwi sai man kheno Jisuno rom rwnai a Juda Iskariot bwkha riyokjak kha. Kha sajak kha bo, "Tamo khlaijak kha ang?" hwnwi ne bo kha kha. Hakhe ochai okrarokni thani bo boni a rang 30 no kiphilwi rwi hai hwnwi sakha, "Borok kahamno butharna hwnwi romrwi rohorwi ang sumsok khlaikha." Jora lai thangwi se sumsok goseo. Kwbangma borok tongo, jora lai thangwi sumsok goseo. Dera sogwi pai se sumsok goseo. Subrai Jisu Khristo bono Subraini panda chalai phuru, yokmani ter chalai phuru, aphuruno bono sai rwkha, "Nwng ano rom rwnai sa." Aphuruno bo nakar sana nangmani. Phiyaba tabuk khe butharjaknani bagwi se Subrai Jisu tlangjagwi se tongkha, a jora se bo nakar sano. A jora se bo sumsok goseo. Abo bai tei chukliya, jesa phano nakarjaknani phano jorao nakar sanani nango. Kisingrok takhuk bukhukrok, jora tongsani se Subrai Jisu Khristono ma yachak thai. Chwng teibo tamo nuk hwnmale ochairok tamo hwnwi bono sakha, "Abo chini ba tamo? Nini samung se abo, nwngno saimanai ta," hwnwi sajak kha. Juda a rangno noktharo sari kwlangwi thangwi buphango kotok soloi thwi paikha. Ochai okrarok khe ba a rangno twk taknaini ha paiwi nalaikha. Omotwi kheno Jeremia diyari salangmani boni kok diyari nang phaio. Israel rok bini bagwi rwna hwnwi gosimani a rang 30 no nawi Subrai ano sama haino borok twk taknaini chara pai nakha hwnwi Jeremia diyari salangmani abono kok nang phaio. Chwng ulo tamo kha phaidi khwnalai phiyano. Ayang Subrai Jisu Khristo kheno Pilat, Governor Pilatni bwskango bachajak. Phaidi tamo swijak tong khwnalaiyano. Jisu Govornorni bwskango bachaikha. Governor bono hai hwnwi swngkha, "Nwng Judairokni bubagra de? Nwngno o kok sai tong ble?" hwnwi Jisu sakha. Ochai okrarok bai okra chakrarok bini mungwi majra bermani abono bo thaisa phano saliya. Jisaia diyari salangmani abono oro nangwi tongphaio. Bo butharjakna tilangkha, tilangjakkha, mera bukhumo rajakna phro siring siring tongma hai khe bo mungsa phano pungliya hwnwi nai diyari salangmani abono nangwi thangkha. Subrai Jisu Khristo bo diyarirokni kok nangphainani bagwi boni jeswk satokjakmarok, akorok boni sakao no, boni bisingtwi no thung nangwi tongo hwnwi sai manwi bo mungsa phano pungliya. Ochai okrarok tei okra chakrarok boni mungwi majra kwbangma berkha, bo mungsa pha pungliya. Hakhe Pilat bono hai hwnwi swngkha, "Borok nini mungwi aswk majra bermarokno nwng khwnaya diba?" Hai phano Jisu kok thaisa phano bono bo saliya. Aboni bagwi Governor Pilat belai khe uanajakha. Buile hamya berjakha hwnkhe, chaya hwnjakha hwnkhe loge logino mokol chaktorwi se kok jora rwo. Bahakhe chaya jeswk pha khai tongpha se ang chajak hwnwi se bui hwnkhe mokol chaktorwi se jora rwo. Phiyaba Subrai Jisu khe mungsa phano pungliya, thaisa phano kok saliya, jotono soi thangkha. Phaidi chwng bwskango teisa thanglaina tamo wngkha. A sal wngkha Yokmani Terni sal. Subrai Jisu Khristo Yokmani Terni salni swkango Yokmani Terni chamung chalaimani boni sagrirok bai. Teini phung ai kheno Yokmani Ter. A ter brum brum governor lukurok je sanmani bororokno alongni phiyok phiyogwi rohoro. Aphuru jotto bai borok hamya hwnwi sinijaknai borok khoroksa alongo chopjak tongmani. Bini bumung wngkha Jisu Barabbas. Hakhe bororok bono phiyogwi rohorwi Jisuno khe kruso sorsu togwi khachwi buthardi hwnwi nai chirikhok laikha. Pilat uanajakha, "Tangwi bono norok buthardi hwn, boni chaya mungsa phano kwrwi, bono butharnani mungsa samungno bo tangya." Oroni o chwng manya phano Luk swimani kothoma kahamo chwng nugo. Bo tamo khlaikha, Pilat Herodni aro rohor phikha. Herod wngkha Galilini governor, boni thani rohorkha. Boni thani rohorwi boni chaya tongkhe bono je khlaina tongmani khlai sithun hwnwi nai rohorkha. Pilat naimani kheno bahakhe bo Jisuno phiyogwi manno. Chaya mungsa pha nukya, jera nakha swngkha kwrwi. Naislejagwi se bono butharnani wnglaio hwnwi bo saimanwi Herod bubagrani thani rohorkha. Herod khe bono soidomni samung tango hwnwi nai naithok, nukthokrok nukthothok ma tongjagwi ano bo phunukdi hwnwi sankha. Phiyaba Subrai Jisu Khristo mungsa phano phunukliya wngma bai bo swpragwi satogwi tei waisa kiphilwi rohor phikha Pilatni thani. Bo Pilat buj thumnani nogo achugwi tongphuru kheno bihik bono koktun swihorkha, "A borok kahamno mungsa phano ta khlai di. Tini horo imango ang a borokno twiwi belai tekto mankha," hwnwi bihik bai koktun swi rohorjakha. Pilat teibo bwkha nangjakha. Jisuno bahakhe phiyogwi manno aboni lama bo rwtukmani thakliya. Phiyaba ochai okrarok bai okra chakrarok lukuno tei waisa hai hwnwi phemlogwi toksai rwkha, "Pilatno sadi, Barabbasno se phiyogwi rwdi, Jisuno khe buthardi," hwnwi. Hakheno bororok jottono chirik mokrok khlainai salaikha, "Barabbasno phiyokdi, Barabbasno phiyokdi. Khristo hwnjaknai Jisu le ang bono le tamo khlainai?" hwnwi Pilat bororokno swngkha. "Bono kruso khasi buthardi," hwnwi borok jottono chirikhogwi sakha. "Bo tamo khlaikha ba, tamo samung hamya tangkha?" hwnwi Pilat swngkha. Hakhe borok tei mungsa phano sana nailiya, jotono chirikhogwi salaikha, "Bono kruso sor su kaiwi suplai buthardi," hwnwi nai chirikhok laikha. Pilat pal manjakliya. Pilat naiba mungsa phano tei chukliya. Phiyaba teibo se urumuru nangnani chengwi thangsio hwnwi nai bo nugwi lukurokno ringwi bo hai hwnwi sakha, "O borokno buthar thani Ang mungsa phano kwrwng kwswng kwrwi hwnwi norokni samung se abo. Ang butharwi sumsok ajiya hwnwi nai bo yak sukha. Abo se bebak lukurok hai hwnwi chirikhogwi salaikha, "Bono butharmani bati chini sago nangthwng. Aswk simiya chini bwsa bwtwirokni sago kusung kusung nangwi thangthwng," hai hwnwi se gosilaikha. Aphuru kheno Pilat bororokni thani Barabbasno phiyogwi rohorwi Jisuno khe swprak rwna bagwi nai tei kros sakao sorsu togwi butharnani bagwi yapharwi rwkha. Kichingrok, takhuk bukhukrok, samung kaham khlaimani bagwi omo twi hai satokmung boni saka kwlaio. Je chaya, bo se kwplai. Je chajak, bo khe kechen. Omo hai khe mokol bwskango chwng tabuk nugo. Phiyaba Subrai Jisu Khristo omo hai kheno thwi banta, nini ani thwi banta, satokjakmani bantano yachagwi thwinani bagwi phaio. Bono tamo khlaikha, phaidi khwnalaiyana. Aphuru Pilatni sengkrakrok Jisuno gobornorni noyungmao tlanglaikha. Hakhe joto sengkrakrok bono chorsa khe kuthumlaikha. Borok bini rino khengwi ri kasual kangsa kanrwi rwlaikha. Borok busuni motok rabwi bini bokhrogo thubrwi rwlaikha. Bini yagra yago raidang kongsa rwkha. Hakhe borok bini bwskango yasku sungwi, "O Judairokni bubagra, khulumkha," hwnwi mwnwi laikha. Borok bono khuktwi musulaikha, hakhe a raidang baino naui bini bokhorogo bulaikha. Borok bono yakse khukse khlai thwnglaikha. Ri kasualno khengwi bini rinono rino tei waisa kanrwi rwlai phiyokha. Omo hai khe kruso sor busu togwi butharna hwnwi nai soprwi tilanglaikha. Butharjakna bagwi Subrai Jisu Khristo tilangjagwi thangkha. Kichingrok, takhuk bukhukrok, nini anini bagwi Subrai Kaitorni Sajla Jisu Khristo baithangno omo hai khe yapharwi rwo. Bono butharnani bagwi nai buphangno boni bangurao no boksai rwlaikha. Saboni thwi banta aphuru a salo borok hamya khorokthamno butharnani sal. Borok hamya rokni bere bokhorok wngkha Barabbas. Phiyaba Subrai Jisu Khristo Barabbasni a thwi bantani buphangno bangurao boksai nakha. Barabbas khe ba phiyokjakha. Ang hai nwng hai sumsok gwnang, swraimung nangjak borok chayarokni bantano Subrai Jisu Khristo phaio. Chwngno phiyogwi Barabbas hai sitra bororokno phiyokna bagwi bo phaiwi chwngno phiyokkha, bo khe bo chini majra sago nakha. Kros buphangno bangurao boksai bono bengwi tilanglaikha butharnani hwnwi nai. Borok kwbangma rwktharlai thanglaio. Borok omo twi hai khe waisa ba kwlaio, waisa ba bacha phiro, kwlainai buphang kros no balte balte bokhorok chara hwnmani kaisa hathai songnario soklaikha. Arono borok doro doro khe bono yakung yago sorsu togwi chilom chilom khe togwi nai rwlaikha. Hakhe simiya borok bono songsagwi kuchukma khe tisagwi nai hakor khurjak, swkang baira hakor khurjago gwdaksa khe berai rwlaikha. Aphuruno boni yakni kwsarok, yakungni kwsarok teibo kichik khlainai thwi kwthang chersao. Thwi kwthang chersai Kalbari hathai chaksai thango. Chwng Luk swimani kothoma kahamo nugo, bo surimani. Aphurunio bo aswk khe satokjagwi kwsa kwmwk khlainai khasi rwjak phuru, bo khairok susu khlainai Apha Kaitorni thani suri sano, bono satoknairokni, bono butharnairokni bagwi. Jotono khulumnai Kaitorno hambai rwui chwng lobmang tongnai bono. Kwthar, kwthar, bole kwthar Kaitor. Belai belai khe hambai Kaitorni kokthaino khalogwi khnamani bagwi. Kaitorni kokthai se chwngno khakchangma, tongthokma, khakchangma teibo rwo. Haini bagwi chwng teibo khnana nango. Chwng tini khnalaikha, Subrai Jisu Khristono sengkrakrok yase kukse khe thwnglaimani kokrok. Omo saboni bagwi bo hai khe khlaijak khna, bo Kaitor baithang, bo hai khe thwngjagwi manya khe bo tongwi mano, hai phano thwngjak kha. Bo nini ani sumsokno rujuwi krus sakao thangnani bagwi phaimani bagwi se bo omo hai khe borokrokni yago thwngjaknani nango. Teibo chwng nuklaikha Subrai Jisu Khristono kruso kanta bumani. Subrai Jisu Khristono jephru kruso kanta buo, aphuru sengkrak khorokbrwi a krus tolao tongo. Tei a krus tolao Subrai Jisu Khristoni buma tei boni moi tei Magdalenini Moriam tei Klopani bwhik Moriam, borokbo a krus tolao tongo. Krus tolao bebagwi khorok chuku borok aphuru tongo. Sengkrak khorokbrwi tei Kaitorni Subrai Jisu Khristoni khachuksani borokrok khorokba tongo. Tabukbo haino Kaitorni nokthar, noktharni saklomo omo hai kheno Jisuno tongthok ya khlainai, Jisuno khakchangma rw ya khlainai borok bo kisa tongo. Tei Subrai Jisu Khristoni khachuksani borok kwbwi kwbwi poito khlainai, bono surinai, bono lobnai bo tongo. A krus tolao bachajak sengkrak khorokbwrwirok Subrai Jisu Khristoni ri tikhlaiwi bakbwrwi khe baklaio. Aswk simi ya, Subrai Jisu Khristo jephru twi kangjago, aphuru siringjak angur bwtwi, abono se borok a Jisuni bukhugo rwui teibo twi kangmani bari rwi rwo. Krus tolao bachajak khorokbwrwirokno Subrai Jisu Khristoni oklep yoro, borokno Jisuno butharo. Hachalo tongtwtwi nahornairok borok Jisuni oklep yorwi maya. Hachalo tongtwtwi nahorwi tongnairok Jisu twi kangjakma kokrok khnaya. Hachalo tongtwtwi nahorwi tongnairok Subrai Jisu Khristoni ri chirwi baklaiya, krus tolao tongnairok se baklaio. Aboni bagwi chwngbo haino krus tolao no tabuk bachajak, hai phano a sengkrak khorokbwrwi hai wngya na twi. Chwng boni khachuksani poito khlainai borokrok hai se ma wnglainai. A kaham khorokba bisingo Subrai Jisu Khristoni sagri Johon bo khoroksa khopjago. Khoroksa to kotok solwi thwikha, khoroksa to Jisuno siniya hwnwi no gosikha. Tei khe kharjak mang Johon simi no krus tola bacharak phaio. Chwng tini aswkno khnalai sinai, Kaitorno hambai rwlai bano. Kuchugo tongnai chini Apha Kaitor, nono belai khe hambai nini kokthaini bagwi. Nini kokthai chwngno muito khlai rwo. Krus tolao bebagwi khorok chuku bachalaijak. Kaham khorokba, hamya khorokbwrwi. A hamya khorokbwrwi borok bo nini kokthai kwcharmarokno khnajak. Nini kok kaham kaham khnajak. Hai phano nwng twi kangphro teibo kang rwnani, nini oklep yornani, nini rino tikhlai baklainani abo simi se borok sai mano. Apha Kaitor, kwbangma nini krus tola tabuk sok phaijak tongo. Chwngno chubadi, chwng jeno a sengkrak khorokbwrwirok hai wngya na twi. Nono kosto rwnai, nini rang ri bagwi chalainai, omo hai wngya na twi nwng chwngno chubadi. Kaitor, o kokthai bai o pandano naiwi tongnai khaphangni takhuk tei bukhuk song jottono kwtal khe hamari rwdi hwnwi sanwi surima Jisuni mung bai sano. Amen. Belai belai khe hambai pandano khalogwi nai tongmani bagwi. Chini nikuma ang haino hai saphinai, chini nikuma TWR India, Post Box Number 55, Agartala 799001. Tei chini email address wngkha kokborokttb@radio882.com. Tei chini phone number hwnkhe 8414859961. Tei chini miss call number hwnkhe 04449081207. Kwbang kuk miss call rwnai borokni photo, borokni nikuma chwng sawi phunuknai. Aboni bagwi chwngno teibo miss call rok khaibai jadi. Belai khe hambai, bwskangni panda malai laisinai. Kaitor nono nini nogo jottono hamari kwplwng khlaithwng.